tou nou bann sinpatizan, tou nou bann aktivis ki lor terin, azordi motive pou enn gran batay, parski eleksion minisipal ape fer apre 7 an. Mo ti a kontan felisit tou nou bann kamarad ki kandida azordi pou eleksion le 9 desam. Selman, avek responsabilite, angazman, devouman ki nou atann de zot, parski nou pou deryer zot, nou pou ankadre zot, o nivo de la direksion, o nivo de nou bann solda. Mo felisit zot e mo dir zot, donn le maximum. Kre sa konfians ant zot, lespri dekip, pou ki nou kapav gagn enn gran viktwar e demin diriz sa minisipalite la, pran so destin dan nou lame, parey kouma demin kamarad Paul e kamarad Aniroud kapav pran desizion nou pei dan nou lame pou sov sa pei la. Selman, avan tou, les mwa dir enn mo pou boukou bann kamarad militan ki ti kapav kandida. Bann kamarad militan, bann kamarad konpetan, bann kamarad sinser ki ti pou fer bann bon kandida, me nou napa finn kapav donn zot laposibilite vinn a lavanplan. Mo fer enn lapel a zot. Mo kone ki sa bann kamarad la, ena zot dan sak ward, ki li dan nimero 16, ki li dan nimero 17. Mo fer enn lapel a zot pou dir zot, get nou konba, get nou destin, get seki nou pe al fer o nivo de la minisipalite azordi e o nivo di pei demin. Zot ena leker militan, ki li MSM, ki li MMM. Mo fer zot enn lapel pou ki zot vini, zot donn nou enn koudme pou ranport enn gran viktwar le 9 desam. Bann kamarad, azordi nomination day finn fer, enn kote finn ena enn pagay, enn pagay terib. Ena minis, mo'nn tann dir, dan lekol Ale Briand, finn bizin mont dan loto vit-vit avek bodyguard ale. Parski ena telman fristrasion. Me sa nou kone sa kiltir travayis sa. Nou kone latant bazar kouma travayis ete. Kandida, mo krwar dan enn ward, dan ward Glen Park, ward 1 Vacoas. Ziska dernie ler, de kandida pe lager, swa pou pos dan ward 1 ouswa dan ward 2. Me nou kone sa se kiltir travayis sa. Me seki mwa mo kontan, seki nou tou la finn gete, zot finn ansam avek nou. Nou finn al fer depo kandidatir dan lord, dan disiplinn, dan lespri dekip, e se sa lalians MSM, MMM. Kan ena disiplinn, kan ena lord, kan ena konfians ant partner, kan nou ena enn lespri pou travay pou lepei, pou lameri, pou lavil, se sa ki fer nou lafors e se sa ki pou fer nou viktwar. Sa lord e sa disiplinn ki nou finn trouve azordi, zour nomination day, nou bizin gard li pandan 14, 15 zour ziska lezour eleksion. Parski nou bizin okip sak pous terin. Nou kone ki isi, nou pou ena kom ayer le problem de labstansion. Parski nou kone dan lelektora, parfwa zot dir se eleksion minisipal e pa neseser al vote. Me nou, nou bizin motiv nou bann kamarad. Nou bizin sansibiliz zot kifer sa eleksion minisipal la, li inportan, li krisial. Inn gagn set bann ane, ti promet pou sanz lavi tou bann Morisien, pou sanz nou lavi dan lavil. Me 7 an pli tar, nou kone kot nou pei ete azordi. Lezot bann kamarad pou koze, kamarad Paul pou koze, kamarad Aniroud pou koze. Ekout zot bien, parski samem mesaz zot bizin pran pou amenn sa dan sak sime, dan sak ward, dan sak landrwa pou konvink dimoun, parski nou kone ki ena enn vag de sanzman, sa vag la li deza la. Dimoun inn degoute. Mo ti pe diboute dan Vacoas, enn kamarad pase, li dir, "Fer enn manier met zot deor, hein? Bizin met zot deor. Fer enn manier met zot deor." Abe nou, leleksion se lademokrasi. Nou kapav met zot deor dan lord, dan disiplinn, avek enn lespri dekip le 9. Alor mwa, mo mesaz pou azordi, se avan tou enn mesaz pou ki nou travay ansam, okip sak pous terin. Parski nou pei azordi, nou gete, nou finn gagn enn PRB pou 80 000 fonksioner ki finn enn flop. Tou dimoun desi. Enn ti travayer general worker, linn atann sink bann ane pou gagn 500 roupi. Pansion vieyes, mo krwar mem pa inn gagn 300 roupi pou aste enn bonbonn gaz. Nou finn atann bidze. Ou kone konbien bidze gouvernman MMM, MSM inn prezante? Kan kamarad Paul prezant enn bidze, kan kamarad Pravind Jugnauth prezant enn bidze, ou kone kan ou get televizion, be ena kiksoz pou ti dimoun, ena kiksoz pou travayer, ena kiksoz pou ti antreprener, ena kiksoz pou lanvironnman, pou lazenes, pou lespor, pou lanvironnman, pou nou pei, pou lavenir. Nou finn get enn bidze, enn flop. Premierman, mwa, personelman, mo pa mem pa inspire pou al koze lor sa bidze la. Nou gete ki kamarad Paul pou fer limem. Nou pe koze enn bidze ki, ofet, li finn enn flop total. Alor ki azordi dan lemond, ou kone kot problem ena. Nou ena problem dan tou sekter. Ki li textil, ki li tourism, ki li offshore, ki li peser, ki li ti antreprener, ki li agrikilter, ki li marsan anbilan, petit e mwayenn antrepriz, pena konfians. Bann zenes anvi kit sa pei la ale. Bann zenes inn degout lavil. Lontan kan ou dir anou al lavil, be ou panse ki kan ou pe al lavil, ou pe sot dan ou kartie, ou al dan lavil, be ou pe al dan enn lavil extraordiner. Tou nou bann lavil pe mor. Tou nou bann lavil tris, sal. Pena servis kouma bizin. Pena infrastriktir ki bizin. Pena aktivite ki bizin. Pena nanye pou lazenes, pou bann madam, pou bann zanfan. Nou pe vinn avek enn program kot pou sak lavil, nou pou ena bann propozision, me osi pou lademokrasi rezional an zeneral. Mo pou terminn lor enn mo. Nou ena dan bann lekip ki ou finn trouve, nou ena boukou bann zenn. Lazenes so lavenir, li napa avek Ramgoolam. Lazenes so lavenir, li napa avek Xavier-Luc Duval. Lazenes so lavenir, li avek bann lider ki kontan zot pei, ki kontan zot zanfan e ki pou finn touzour, kouma enn patriot, travay pou lintere de lapopilasion. Sa de kamarad lider la pou vini, tou bann kamarad dirizan, nou pou ansam ek nou bann kamarad lekip, parski nou le enn eleksion koreksion. Donn zot koreksion le 9 desam pou nou kapav donn zot enn koreksion lor plan nasional pli tar. Mersi bann kamarad.